La nostalgia me hace pensar en cosas, en momentos, en personas y etapas. ¿Qué es lo etéreo? Es todo aquello que resulta intangible, puro, delicado, irreal, sutil, sublime, difuso. Juguetes olvidados en un armario que al final nunca pude dejar. Me recuerdan lo niña que fui y lo niña que quiero volver a ser. La nostalgia revive en mí sensaciones del pasado, tranquilidad, acojo. Tengo la necesidad de escapar de mi presente, quiero escapar. Objetos que vienen y van. ¿Qué es lo etéreo? Es todo aquello que resulta intangible, puro, delicado, irreal, sutil, sublime, difuso. Quisiera volver a ser niña, quisiera volver a ser niña, quisiera volver a ser niña, quisiera volver a ser niña. La nostalgia me hace pensar en cosas, que es lo etéreo, en personas y etapas. Es todo aquello que resulta intangible, puro, delicado, etéreo, irreal, sutil, sublime. Es todo aquello que resulta intangible, puro, delicado, irreal, sutil, sublime. ¿Qué es lo etéreo? Difuso. Es todo aquello que resulta intangible, puro, delicado. ¿Qué es lo etéreo? Irreal, sutil. ¿Qué es lo etéreo? Sublime, difuso.